Eastern Nagaland te village guard khan laga dikdari toh etia bi eku relief napai kena ase. Alag nohoile bi tai khan laga tankha nimite alag kam kuri kena family palibole lagia bi jani paise. Etu para Hornbill TV Kiphire district bhitor te thaka Thanamir laga village guard office visit kurise aru alag districts khan nishina tai khan bi struggle kuri thaka dikhi paise. Ekta etu la opor te report ekta sabo. Present ase Thanamir, kuntu one of the famous hill station ase Nagaland te, aru kote Saramati Peak ase, aru thik Saramati Peak te thaka international border te front line defense system laga kotha moikhan jetia discuss kore, tetia ekta kothai mon te ahe, etu ase village guard. Aru etia moikhan Government of Nagaland laga Office of the Village Guard, Thanamir Village, Kiphire, Nagaland, etu laga thik bahar te ase. Aji Hornbill TV te moikhan jeneka, Hornbill TV is only channel kun poila village guard laga issue khan telecast korisile public logote hobi government laga higher authority ke dekhaisile. Moikhan Noklak pora journey shuru kora thakisile aru aji ahi ahi kene Eastern Nagaland la Kiphire te moikhan Thanamir te ponchise. To ekjon ekjon moikhan thakibo yate, apni khan dikhi ase arms and ammunition loi kene, jeneka all over Nagaland te, Eastern Nagaland te besibhag VG appointed ase aru 9000 above juntu VG ase, VG laga current structure ki ase, aji laga status te VG keneka ase, sob janibo. But aji kuntu jaga te ahise, particular duita tinta kotha moikhan takhan ke hudibo. To sir, aji moikhan Kiphire district laga Thanamir te ase aru tourist place ase. Apni khan laga bi international pillar te daily apni khan duty koribole ulai. Jeneka moikhan laga Hornbill TV laga team bi kali ekjon apni khan laga guide pora loi jaise. Kiba ekta hoise koile VG first apni khan kam ulai. Defense system hisab te front line te kam korise. Grievances tu moikhan already janise. Yate bi apni khan laga ghor laga structure bi hobi, dusra khan ki ki hobi, ami khan jana hisab te etu bi contribution pora bonaise. Ki ki grievances ase, ekdom clearly tu government ke ekbar kobo lage. Thank you for coming from far, far places. Aji moi kobole thaka tu, moi khan la problem tu bishi ase. Koile bi khatam nai. Hoile bi man firstly, ki kobo koile moi khan yate firstly yate moi la office bana tu, VG la tankha contribute kurna banai loise. To 2019 te banaise, to etia 2024 ahise. To etu man la, man nijor etu contribute kurna banaise koina janai di ase. To secondly, yate man la Thanamir place koise koile etu tourist jaga ase ekta. Hoile bi man cover kura tu man la within Thanamir jurisdiction, we have two pillars. We have two boundary pillars, 137 and 138. Etu kile koile in security force khan ini visit kuri thake every year after 3 months or 4 months. Hoile bi tai khan nijor pathabole nai. Hoile bi along with some council members and then village guard, Nagaland village guard ina duty jai. To man bishi dukh pai ase. Hoile bi man Nagaland government ke kobole thaka tu, please, salary karne olop sai dibi. Aru already court laga directive bi ahi kena Supreme Court te bi ini already amend ase. 15,000 pabo lage koi kena, pabo lage koina etu olai thakise. And then recently cabinet meeting te bi koise. To Sir Y Patton pra already increase kuri dise koina tai pra bi koise. But we are still waiting for that. Thank you. Aru koa nisina Eastern Nagaland te VG khan bishi ase. Aji apuni khan yate bi arms and ammunition hobi, etu khan servicing karne hobi, aru any other apuni khan laga etu needs ki ase, etu khan laga government laga side pora boots khan bi hobi, etu khan ki ki facility khan thik thak ase ne nai? Etu khan tu hoi ahi thake, tel sel ahi thake, aru materials, arms and ammunition la hatir bi ahi thake. Etu shelling, aru ki boot khan hobi, dress khan hobi, ini ahi thake yearly. Ami ekta kotha apuni laga physical structure sai kene hudibole mon ase. Maybe apuni VG te notun appointment hobo aru on camera ekta kotha janibole mon ase. Aji laga youngster, kun kun government laga job bishi nibisari kene private sector te jai jai, aru bishi bhag manu porha likha kuri kene graduate hoi kene government laga service khedai kene napai. Itu laga ekjon youngster apuni kali porsung maybe join korise apuni village guard defense system te. Itu aji thaka youngster ke apuni ki ekta advice dibo? Sob manu khali government service bisare, napai, bahar te jai jai, kunba frustrated hoy. Itu VG logote related kotha nohole bi apuni ke sai kene itu hudibole mon ase. Youngster ke ki request koribo? Moi youngster khan ke kobole thaka tu, moi bi 2020 te graduate hoise, BA khotam kurna. And then 2022 te appointment loise. Etu pra Naga manu khan ke kobole thaka tu, don't only depend on government service. Hoile bi, olop hoile bi, etu village guard ase na, village guard ase, hoile bi moi bi join kurise, hoile bi apni khan bi doubt na kuribi, kom kila kila kam kurile hoile bi doubt na kuribi, still you have to fight for that. Thank you. Aru kowa nisina sob manu pora jeneka koise, sir ekjon ase, moi hudibo, apuni bi ki kobole mon jabo, apuni khan laga etu branch karne ki ki kobole mon ase? Thank you, sir. Apuni moi khan VG khan karne time di kene talk kuri kene dia karne thank you. Moi khan VG khan talk tu kobole bishi mon na, bishi Nagaland government logo moi khan talk kobole bishi mon. Hoile bi apni aise Nagaland government nisna apni logo kowa tu bishi bhal na. Etu pra ena kuribi, moi khan VG khan la suku pani kira, moi khan tok kote nakoi. Apni khan ena ek bar, du bar ena time dia karne bishi thanks. Eneka ase, moi khan VG tu 3000 pra moi khan bacha maiki palibo napare. Moi khan tu national border boundary ase yate, duta jaga ase, 137 pillar, 138 pillar. Etu khan duty kuribole moi khan he jai na. Aro tuk sok ki ki moi khan he advance jai. Aro etu khan duty kuribo na bacha maiki khan palibo. Moi khan tolop tu na pungcha. Kam kuri kene bi hajira kuribole laga hoy. Moi khan village guard ase, hoile bi moi khan duty kuribo, ek hapta te du tin, tin din hajira kuribo, bacha khan palibole rakhi dibo, aro hajira duty jai. Etu tu time tu bishi bia ase. Etu pra parile, surgeon pra moi khan baba ase, moi khan ama ase, tate kobole olai. Etu pra moi khan VG khan karne koi tolop tu olop solop hoile bi uthai dise koile bishi bhal. Aro eneka kuribi, national boundary moi khan hi nahoi, Mimi aro koi Mon district hoile bi moi khan tu Burma boundary te hi ase. Moi khan sob tu VG tu na. Etu pra moi khan boundary te thaka khan tu bishi tok ase. Etu pra bacha maiki palibole bishi tok ase. Etu pra parise koile, hoi, government pra sai dibi, aro surgeon sab moi khan baba khan pra bi moi khan motob kurise koile, moi khan saise koile, bishi khushi pabo koi kene etu. Respected CL John sir, moi apuni ke ekta request koribo, Kiphire laga etu Thanemer laga post pora, Eastern Nagaland pora apuni represent kori ase, already kowa nisina, eneka youngster etia Nagaland government laga VG nisina department ke select kori kene takhan job hoise, job korise, dedication dise, sacrifice dise, ekjon graduate chokra, aji apuni khan laga department te salary tu 3000 ase koi kene jani kene bi tai ahi kene join korise. Takhan la dedication at least respect koribi. Kowa nisna Supreme Court laga directive already ulaise. Ki laga status te ase already Deputy CM pora bi keneka ki ki kotha koise media te already telecast hoise. But ekta kotha ki ase, everything depend on their salary. Aru kuntu salary etia Government of Nagaland pora di ase, it's not sufficient for their family. Aru itue request ase, Hornbill TV laga bi apni khan itu news sai ase kole, please attention, itu jagate apni khan olop look after koribi. Aru kowa nisna ki ki grievances ase, itu sai dibo koi kene mokhan bi hope kori ase. Aru takhan laga itu fight te Hornbill TV hodai ase, hodai thakibo. Till to last ber Hornbill TV VG laga itu issue dekhai thakibo. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Thanemer Village Guard Office.